Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria a Dios. Aski albakïpan, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, mä kutimpiwa, jumanakan utanakankama purt'aniwaytan, aka radio tuqi, Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki Radio Red Wankani, jawka tuqiwa purintantanxa, Yusan graciap tuqi mä kutimpi. Yusax yuspagaratäpxanaya. Yusax bendisphan ukhamaxa. Arumt'awaytan aka alwatanx taqi radio isch'ukirinaka. Jila kullaka, sartasxam, sartasxam, yasta uraxiwa. Wakicht'asim ukatsti, Yusan arunakapa ist'am, ist'am. Yusan arunakapawa alman manq'apaxa. Yusan arunakap ist'ata manq'asït ukapachaxa, jakañax utjapuniniw juman almamana. Janitix ukhamäkaspaxa, jiwañchkirikïxaspaw almasaxa. Ukatx wali importantepiniw Yusan arunakap ist'aña. Kawkha chiqanakans niya aka alwatanx ist'apxta, jumanakaruwa arumt'anipxsmax, jumanakan jilatam hermano Lino. Jichhüru sábado willkta qhantatina. Yasta, 18 urunakaw saraqxixa. Aka marzo phaxsit, ukham ratukiw yasta tiempox sari. Qharüru domingo, aka Bolivia uraqina amtasiwa, awkinakan urupa, Día del Padre, Día de los Papás, ukhamaxa Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, Diosax jumanakarux bendispanaya taqi awkinakaruw arumt'awaytanx ukhamaxa aka radiotpacha. Dios bendispan, munata awkinaka, ya, papitonaka ukham saraksnaw. Tatayitonaka, jupanakaru arumt'awaytanxa, qharüru 19 de marzo, uka uru, aka Bolivia uraqpachan amtasixa, Día del Padre, ukhamäkipanwa arumt'awaytanxa. Ukhamasti, taqi jilanaka, kullakanaka, khitinakatix también Diosarux yupaychapxta, Tabernáculo del Señor Jesucristo ukanxa, taqpacha jumanakaruwa arumt'anipxaraksmaxa, aka radiotpacha aka alwatanxa. Ukhamarakiw arumt'araktanxa, taqi jila kullaka, khitinakatix aymar parlt'asiri jilanaka kullakanaka, Radio Red Wankani. Jumanakax sapa sábado suyapxta, ist'apxta, jumanakaru también arumt'aniwayapxsmaxa, aka sábado willkta qhantatina. Domingo willkta qhantatisti, repitt'ataskaniw aka pachpa programa radial. Ukhamax jumanakaxa suyantasipkakim, suyantasipkakim. Wakisirakispawa jumanakax yatiyapxañama amigonakamaru, familiaru, vecinonakaru awist'aña, de que Radio Red Wankani uka tuqiw parlasichki Diosan arunakapax sapa sábado, aymar laxrata, aymar laxrata. Ukhamaraki también Radio Tercer Éxodo, Diosan arunakapax parlasiski sapa sábado willkta qhantatinaka, aymar parlt'asiri jilanak kullakanakataki. Ukhamaxa, Diosax ukhamax bendispanaya, aka alwatansti, alaxpach Dios awkit mayt'asiwayañäni, yuspagart'arkiñän juparusa, wakisiwa Diosarux yuspagaraña, jakan churaskatapata, mä urumpis, mä alwampis qhantatiyaskistu. Alaxpacha suma Dios Awkix, ukat wakisi juparu yuspagaraña. Ukhamax yuspagart'awañäni, aka alwatana, Diosaw yanapt'istani, arunakapa arst'aña, qillqatanakapa liyt'awayaña, taqi radio isch'ukirinakataki. Ukhamarakiw arumt'araktanxa taqpacha jila kullaka kawkhanitix irnaqt'apxi aka Radio Tercer Éxodo ukanxa. Jupanakaruwa arumt'awaraktanxa. Jilata David, arumt'atan juparuxa. Ukhamaraki jilata Carlos. Jupanakarux arumt'araktanwa, feliz día del papá, sasa arumt'awaytanxa. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa Alan Mollericona, Daniela, juparus arumt'araktanwa, ukhamarakiwa Joana, jupanakaruw arumt'awaytanxa khitinakatix siempre irnaqt'apxi aka Radio Tercer Éxodo ukana. Ukhamasti, Perú lugarar arumt'araktanwa, Wankani lugarana, khititix irnaqt'aski Radio Red Wankani. Profesor Jubileo, yatichiri jilata, kamisakïsktas, Dios bendispan. Ukhamax mayt'apxakitay aka horario, Diosan arunakapax palt'ataskañapataki, Diosaw mä jach'ana ch'ap bendicitam. Ukhamarakiw jilata Simón, Wankani lugarana, famillpacha, famillpacha arumt'awaytanxa. Kullaka Rosa, ukhamaraki wawanakaparu arumt'awaytanxa. Khitinakatix ist'apxi diferentes comunidades, jupanakaw arumt'awaytanxa. Ukhamax arumt'araktanwa, Pastor Cocarico, jupax janipuni fallkitixa. Yasta, sábadonakax wali alwat sartasxixa, ukat suyantixa, aka Radio Tercer Éxodo, jilata Pastor Cocarico, jumarus arumt'aniraksnawa, ukhamax kullaka Modesta, sartasxam, sartasxam, Diosna arupax parlasiskaniw aymarata, jumax ist'awayam ukat manq't'asim almamataki, ukhamaxa, Diosax bendispanaya, alaxpach Dios Awkita mayt'asiwayñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma. Jach'a munasiñamata, jach'a khuyapayasiñamata. Todavía mä sabadompis qhantatiyaskista, qhantatiyasipkista wawanakamaru. Aka hora qhana. Ukatwa Señor jumaru yuspagaransma. Taqi khitinakatix niya ist'xapxi Radio Tercer Éxodo, Radio Red Wankani, taqi uka ist'irinakaruy bendist'arakim. Uka ist'irinakaru almanakaparu ch'amañcht'am arunakamampi, ajayumampi. De repente usutanakas utjarakispa janchina. Jumax qullxatt'am, amparamamp luqxatt'awayam, Señor, jumataw chiqpach qullirix. Tal vez algún jilata, algún kullaka, kuna problemanakansa jikxatasispa, jumay soluciont'am. Aka uraqix llaki uraqiw, Señor. De repentiw kunas utji akatjamat. Señor, jumakiy taqinirus imapxit taqi watiqañat. Yanapt'awayit aka alwatana, aka qullan arunakam arst'aña, taqi ist'irinakaru, khitinakatixa suyapxi, sapa semana, sapa sábado, domingo, Dios jumax bendist'am jupanakaru. Ukhamasti, nayarus yanapt'arakita, aka qullan arunakama arst'aña, liyt'aña. Jan jumampix janiw kunas posiblekaspati. Nanakax janchikipxt, Señor. Mä instrumentokipxt. Jumakiy ajayumampi yanapt'apxita, nayarus yanapt'ita. Lakaxs usam, amuyunakaxs usam, Señor. Ukhamat arunakamax taqi ist'irinakataki bendicionañapataki. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, ukhamasti. Aka alwatatxa yaqha tema, yaqha tema parlt'asiwayñänix. Pasirinakax parlt'anipxsmawa Jesucristo, Señor Jesucristo, ukätapa suma awatirix, Señor Jesucristo jupätapa uwijanakan punkupas. Taqi ukanakatwa parlt'anipxsmax pasir programanakanxa. Bueno, aka alwatatxa parlt'anipxarakimawa el verdadero ayuno, jawka temwa usawayañäni Diosan graciap tuqi, Diosan khuyapayasiñap tuqi. Castellanonxa, el verdadero ayuno. Aymar laxransti, chiqpacha ayunawi. Jay ukäspawa, ¿nicha? Chiqpacha ayunawi. Jisa. Qullan Diosan libropan qillqatarakiw ayuno tuqitxa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Ukhamax Diosaw yanapt'istani, aka alwatan ukhamax qalltawayañän uka temata, el verdadero ayuno. Munata jila, munata kullaka, jichhürux ayunux timpt'apunirakiwa aka Chuquiago departamentonsa, yaqha departamentonakansa. Ukax maysatxa walikirakiwa. Pero ukampinsa qillqatanakax juk'ampi profundo parlt'istu, kunapunis ukhamax chiqpach ayuno lurt'asiñax. Ukanakwa aka programanakanxa parlt'aniwayapxamax. Wankani lugarankir jilanak kullakanaka, inas jumaxa alguna iglesia, alguna denominación asiststa, Diosar sirvsta. De repente jumax también, porque jichhürux ist'asikirakiw, wali ayunañawa. Mayninakax todavía munapxiw ayunañ 40 días. Jesucristo ukhaw ayunänx, ukat ukhamaw wakisirakispa ayunañ. Jay ukhamanakas ist'akiraktanwa. Bien. Bibliax parlarakiw ayun puntunxa. Ukatwa aka alwatanx muntan jumanakampi parlt'asiña. Nayax liyt'aniwa jumanakataki Diosan arunakapa. Ukhamax niyaw Diosarux yuspagart'tan, oración lurt'asiwaraktanwa, entonces ukhamax jichhaxa qallantañäni, qallantañäni. Santa Biblia, jumax Biblianistax aka horasanxa, anutt'asim, markt'asim, jan ukax qillqaqt'asimsa aka versiculonaka. Ukat jumax janiw ukharuk apkatkätati, jan ukaxa liyipunïtaw. Mayampis, mayampis liyt'asïta, liyt'asïta, ukxaruw Diosax jumarux yanapt'ätam, bendecïtam, entendiyätam. Gloria al Señor. A ver, ukhamaxa, Evangelio de Mateo. Evangelio de Mateo, capítulo 6, ukkhit thaqt'asiñäni. Capítulo 6, San Mateo, versículos 16, 16, versículo 16. Jay uka wajitata castellano aruna liyt'aniwayä Diosan arunakapa aka alwatana. Akham sasaw qillqt'ata, aka ujanxa jikxatasi, Diosan sutipxar ukhamaxa liyt'aniwayä aka qillqatanaka. Y cuando ayunáis, no seáis como los hipócritas austeros. Wali fuertew, ¿janicha? Jisa, wali fuertew Diosan arupax. A ver, mayampi. Y cuando ayunáis, no seáis como los hipócritas austeros, porque ellos demudan sus rostros para parecer a los hombres que ayunan. De cierto os digo que ya tiene su pago. Verso 17. Mas tú, cuando ayunas, unge tu cabeza y lava tu rostro, para no parecer a los hombres que ayunas, sino a tu Padre que está en secreto. Mayampi liyt'ani aka verso 18. Para no parecer a los hombres que ayunas, sino a tu Padre que está en secreto. y tu Padre que ve en secreto te recompensará en público. Gloria a Dios. Y tu Padre que ve en secreto te recompensará en público. Diosax bendispan, kunja kusisiñas. Sinti musq'apuniw yusan arunakapaxa. No sé jumataki kunjamachi. Pero nayatakix Diosan arunakapax sinti musq'awa. Sinti k'uchiskayaraki. Igual jach'a bendicionaraki. Diosax ukhamax bendispanay aka arunakaparu. Ukhamax jichhaxa qallantañäni ayuno, chiqpach ayuno, chiqpach ayunt'äwi, chiqpach ayunt'aña, jay ukham saraksna aymaranx, ¿no? Castellanonxa, el verdadero ayuno. Jisa. Akanx sarakisa ayunkät ukkhaxa ni uka hipócrita jaqinakjamayätati. Uka ch'uxña chuymani jaqinakjama. Jisa. Señor Jesucristox uraqxankän ukkhaxa, walja creyentitwa siri. Chachanak warminakampiw yast Diosax tupantänxa. Ukat Diosax sarakïnwa hipócritas. Jisa. Jupanakaxa janiw chiqa chuyma ayunapkänti. Jisa, waljaninakaw jan chiqa chuyma ayunkiti. A veces ayunir, ayunir ikiw tukuraktan. Pero ukanakatakix yast pagox wakichatäxiw siwa. Jumax ayunkät ukkhaxa, jumax ajanum jariqasïta siwa. Wali sum ñik'utams pinant'asïta. Kullakästax yasta. Ñik'utams sum k'anthapt'asïta, ajanums jariqt'asïta, k'uchikiñamaw. Janiw wali llakintat. Janiw jaqix yatiñapäkit juman ayunatamxa. Ayunoxa secretowa. Solamente Diosakiw yatiñapaxa. Jamas manqhinkiri awkimakiw yatiñapax. Ukat uka awkimawa taqinin uñjkat. Bendicionap churata. Askip churata. Porque ayunañatakix utjañaparakiw mä motivo. Jisa. Utjañapaw mä motivo. Ukatwa ayunox askirakini, chuymatpacha, wali mä fiestakaspas ukham wali k'uchiki, Diosarux makhatawayäta. Solamente Diosakiw yatiñapa. Janiw aski khitis yatiñapäkiti. Janiw público ukhamäkit ayunañaxa. Jan ukasti Dios mäkiw yatiñapaxa. Ukham sasarakis liyt'atanxa. Mateo 6, verso 16, ukat nayraqatarux. Uka hipócrita jaqinakax ayunapk ukkhaxa. Oh, wali llakintat. Jupanakax wal publicasipxi, ayunasktnax, ayunasktwa. Kimsüru yasta semana ayuntxa. Wal publicasipxi. Khä tiemponakansa ukhampunïtaynaw, ukat Diosax sixa hipócritas. ¿Ve? Porque ellos demudan sus rostros para parecer a los hombres que ayunan. Ajanunakaps q'ala, jupanakax mayjt'ayapxi, llakintata, yasta. Nax ayunasktpï sas jaqix uñjañapatak, akanakax ayunisä sas uñkatañapataki. Jay ukhamatakkhamaw jupanakax ajanunakapx mayjt'ayasipxi. Ukampis Diosax siwa, de cierto os digo que ya tiene su pago. Chiqpachaw sapxsna yasta jupatakixa, pagox wakichatäxiw siw. Ve. Ukatwa jichhax Diosax sixa, Ukampis kunapachatix jumax ayuno lurkäta ukkhaxa, jumax jariqt'asïtaw ajanuma. Jisa. Jumax ñik'utanakamp sum pinthapt'asiwayäta. Kullakanaka, jumanakax ñik'utanak sum k'ant'asipxät, ajanum saraqt'asïta. Wali k'uchikipin fiestakaspas ukham ukurux. Janiw khitis yatiñapäkiti juman ayunatamxa. Solamente Diosaw yatiñapa. Uksiw aka versículos 18nx, para no parecer a los hombres que ayunas, sino a tu Padre que ve en secreto. ¿Ve? Tu Padre que ve en secreto te recompensará en público, gloria a Dios. Alaxpach suma awkixay uñjchïtamxa, ayunaskatam. ¿Ve? Ayuno sañ munixa ukaxa, jan manq' mallt'aña. Jisa. Jan manq'aña. Uk sañ munixa ayuno. ¿Ve? Maynix makhat, es que mä razona utjaraki. Ukat maynix ayunt'asi Diosarux makhati. Ukampisa, kunapachatix manq'at awtxätamxa, yast ukkharux jumax ayunx kurtxañamaw, ukhakamakiw. Ukampis waljaninakaw saraki, aka jucharar janchix yatpan. Yast nax mä urs ayunaw, pä urs awantaw. Janiw, janiw, janiw ukhamäkiti. Janiw ukhamäkiti. Aka tiempo Diosan khitanitapaxa, ayun tuqitxa, walpin parlt'anirakistuxa. Jilata Villa Mario Branjam, Diosan sirviripa. O, jupax mensajenakapanxa jischistuwa, waljaninakawa. Siman ayunañawa. Pä siman ayunañawa, yasta. Aka juchararax janchix yatiñapawa. Jay ukham ayununakar mantapxi. Ukampis waljaninakaw luqhi tukuwayxapxi. P'iqi muytata tukuwayxapxi. Ukatsti uka manicomio, psiquiatra satäxich, jay uka wajanakaruw puripxi. Llakisiñaw ukax. ¿Ve? Hermano y hermana, ukatpi parlt'asisktanxa el verdadero ayuno. Bueno, jumax ist'askakim, suyaskakim aka programa. Juk'at juk'at puriwayañäniw, kunapunis ukhamax kawkir ayunos Diosax apruebe. Kunjams ayunañasa. Jisa. Munat jilanaka, kullakanaka. Señor Jesucristox Diosäkasin jupax ayunawayiwa. A ver, Mateo 4 ukhankichjaw. A ver, ukawjar sararaksnawa. Versículos 1, versículos 2, Mateos 4, versículo 1, versículo 2, castellanonxa siwa. Entonces Jesús fue llevado del Espíritu al desierto para ser tentado del diablo. Verso 2. Y habiendo ayunado 40 días y 40 noches, después tuvo hambre. Gloria a Dios. Alaxpacha Señor Jesucristo jupaxa uraqinkan ukhax jupax ayunawayataynawa. Trabajop qalltañataki. Uka suma yatiyäwi mensaje, machaq mensaje churañataki uka tiempona. Ministerio qalltañataki. Jupax ayunawayataynawa 40 urumpi, 40 arumampi. Ukham ayunkasinsti Bibliax siwa, después tuvo hambre. 40 urumpi, 40 arumampi ayunkasinxa, yasta jupax manq'at awtjayasxänxa. Señor Jesucristox manq'at walipin awtjawayxänxa. Ukkharu jupaxa sayt'awayxi ayunañxa, ukkharu sayt'awayxi. Ukatwa supayaxa k'achasi. Supayax wali astutuchixay ukat Señor Jesucristor uñji, supayax yatirakiwa. Señor Jesucristox ayunatapa 40 urumpi, 40 arumampi. Yasta ukatsti jupax yasta wali manq'at awtjata tukuwayxi. Ukkharu supayax aprovecht'i, ukat si: Oh Jesús, sitix jumax Diosan yuqapapunïstaxa, manq'at awtjatarakitasa. Ukham ayuntasti, 40 urumpi, 40 arumampisti jan manq' mallt'asti, pero jichhax q'ala awtjatätaw. Diosan yuqapapunïsta ukkhaxa, aka qalanakat t'ant'ar tukt'ayam, ukat uk manq't'asim. Manq'at awtjatätaw, uk manq't'asim, siw supayax. Mire, supayax muyupayaskapunistu mä manq'at awtjat leonar uñtat, ukham siw qillqatanakax. Jichhaxa munata jila, munata kullaka, kunapachatix jumax aka qillqatanakarjam ayunt'ätaxa, ayunt'asïtaxa, jumax wali k'uchikiw Diosar makatañam suyt'añama. Janiw ayunirjam jumax tukuñamäkit khititakisa, ni khitiw jan yatiñapäkit, solamente Diosakiw yatiñapa. Y kunapachatix ayunkät ukkhax manq'at awtxätamxa, ukkharuw jumax sayt'awayxäta. Porque ukkhakamakiw Diosax permittam ayunaña. Ukattix jumax forsäta, ukattix jumax pasjawayäta. Jisa, waljaninakaw locorjam tukxapxi, p'iqi muytat tukxapxi. Ve, kunayman usuw aptasxapxi. Jisa, jisa, munat jila, munat kullaka. Ukat parlt'asisktanxa chiqpach ayunäwi, el verdadero ayuno. Ukhamax kunjamas wakisi kawkir ayunos Diosarux walpin kusisiyi, walpin agrade. Bueno, ukanakarux puriskañaniw juk'at juk'ata. Solamente jumax suyakim aka programa, aka Radio Tercer Éxodo, Radio Red Wankani, sábado willjta qhantatinaka. Ukat yatiqawayñäni kamsis Diosax. Entonces kunapachatix Señor Jesucristox uraqxankän Dios jaqir tukt'ata, janchir tukt'ata, jupax ayunt'asirakitaynpi. Dios kankañapan jupax yast awantawayataynaw 40 uru, 40 aruma. Yast ukkharuw jupax manq'at awtjatäxäna. Porque Bibliax siwa, después tuvo hambre. Yast kunapachatix manq'at awtxänxa, manq'at awtjatäxänxa, ukkharuw Diosax sayt'awayxän. Ukkharuw Diosax yasta ayunañatxa aliqt'awayxäna, porque ukkhakamakiw. Gloria a Dios. Entonces ukax mä jach'a yatichäwiwa. Munata jila, munata kullaka. Kunapachatix jumax ayunasïta ukat jumax manq'at awtxätamxa, janiw jumax fuerzjätati, jan uka ukkhakamakiw Diosax permittam. Ukkhakamakiwa ayunux permitiwaytam. Entonces ukatsti jumaxa puerxtaw, yast manq't'asxaña. Ve, ukataraki supayasti, kunjamas Señor Jesucristorux yast q'al tinkuñatak makhatkatti, uka momenton supayax si, o, jumax wali manq'at utjatätaw. Jichhax janirakis utjkitixa, kunara manq'asit, Diosan yuqapapunistax, aka qalanakat t'ant'ar tukuya. Ukat manq't'asim, porque manq'ata utjatätaw, sasaw supayax sänxa. Jay ukatapï Diosax supayarux runkantarakïnxa. Ukatpï Diosax sänxa, supaya ñanqha. Janiw jaqix solamente janchi t'ant'ampiki jakkaniti. Jan ukaxa, Diosan lakapat mistki uka arunakampiw jaqix jakarakini. Gloria a Dios. Gloria a Dios. ¿Ve? Entonces, ukhamaxa, munata radio ch'ukirinaka, kunapachatix jumax ayunt'asïtaxa, manq'attix awtxätamxa, ukkhakamakiw. Ukkharu jumax suyt'xañam ayunañxa. Ukkhakamakiw Diosas permitiraktan. Ukattix pasjätaxa, bueno, jan walt'añanakaw jutaspa jumxaru. Ve, uka demonio ñanqha. Pachpa Diosaw permitirakispa. Jisa. Ukataraki, ukataraki. Entonces, jumax taqi ukanaka amuyt'asim y aka iwsan arunakapsti wali amuyt'ampi uñakipt'arakim. Diosaxa janiw munkiti markapax ayunañapa. Ukampi janiw sañ munkti, janiw wakiskit ayuna, janiw walikiskiw ayunañaxa, pero ayunañawa kunjamtix Diosax munki jiski arunakapan ukhamaru, ukhamaru. Jisa. Por ejemplo, mä ocasionana, Señor Jesucristorux akham sawayapxänwa. Capítulo 9, Evangelio de Mateo. Thaqt'asiwayañäni. Gloria al Señor. Evangelio de Juan, capítulo 9, versículos 14, ukat nayraqataru, akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapanx castellanuna. Entonces los discípulos de Juan vienen a él diciendo: ¿Por qué nosotros y los fariseos ayunamos muchas veces y tus discípulos no ayunan? Y Jesús les dijo: ¿Pueden los que son de bodas tener luto entre tanto que el esposo está con ellos? Mas vendrá días cuando el esposo será quitado de ellos, entonces ayunarán. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Alaxpach Dios Awkix yupaychatäpan aka radiotpach. Oh, kunja, kunja importantes aka arunakax. Kunapachatix Señor Jesucristox uraqxankäna ministeriopan, uka tiemponxa, yasta, bauticir Juanana, bauticir Juanan arkirinakapa, ukanakaw yasta Señor Jesucristorux jiskhintapxänxa. Bauticiri Juanana arkirinakapaw Señor Jesucristorux jiskhintapxänxa. Kamsapxänsa? Akanxa siwa, nanakaxa ukhamaraki fariseonakasa Ayunapxtwa walja kutinaka. Ukat juman arkirinakamax janirakis ayunapkitixa. Kunatsan ayunapxi sasaw jupanakax Señor Jesucristorux jiskhintapxi. Ukat Señor Jesucristox jupanakarux respuesta churi. Khitinakatix casarasiñ fiestanki, kunapachatix esposox casarasiñ fiestanki, ukapachast utjaspati jachañasti, llakisiñasti, lutusiñasti utjaspati. Janiw, janiw siwa Diosaxa. Jisa, Cristompi esposapa iglesiapampixa mä jach'a casarasiw fiestankaspas ukhamawa. O Diosax churiwa jilarkir bendicionanaka, jilarkir t'ant'a, jilarkir manq'a. Ukatapï akan sixa: ¿Pueden los que son de bodas tener luto, entre tanto que el esposo está con ellos? Kunjamaraki mä casarasiristi ayunaspasti? Kunjamarak mä casarasiristi ayunkasast q'ala llakintatäspasti? Janiw ukhamäkaspati siwa. Ukampisa mä casarasiwinx kunas utji: kusisiña, manq'aña, umaña, uka utjix mä casarasir fiestanxa, ¿janicha? Jisa, ukanak jiwasax materialmente uñjstanxaya. Kunjamasa mä casarasiwi utji ukkhax walipunirakisa manq'asiñaxa. Refresconaka, gaseosanaka, bocaditos, ¿ve? Ukxarux yasta cena, ukax wakichataraki, ukxarux todavía pastel, torta. Wali manq'añaxa, es que matrimonio fiestawa. Janiw creo que matrimonio khitis ayunkaspat. Uk Diosax akanx sixa. Jisa. Pero ukampis mä uru esposox apaqataxani, ukapachawa ayunapxatax. Ukapachaw ayunapxasma. Gloria al Señor. Ojalá aka arunak entiendsna, munat jila, munat kullaka, parlt'asisktanwa el verdadero ayuno, chiqpach ayunawi ukat. Ukhamaxa, juk'amp parlt'askakiñaniwa, mä q'uchu, mä yupaychäwi, Diosar yupayst'añäni aka radiotpach. A ver, jilata técnico, jumax uskt'awayamay mä q'uchu, mä suma yupaychäwi. Ukampi Diosar yupayst'añäni, ukatwa juk'ampi continuwt'askañäni. Diosax ukhamax bendispanay. Amén. Gloria a Dios. Ukha suma yupaychäwisti. Ukax mä jach'a yatiyäwi, mä mensajewa. Jisa. Diosan wilapa, ukax jalaskiw mä jalsur umar uñtata. Jay ukanaw, Calvario cruzan Jesucristo chika ch'akkatatäkän mä lunthatax. Ukax qhispiyasitayna solamente Diosar uñkatasa, ukatsti Diosar sasa: Tatay, kunapachatix jumax qhapax gloriamar purxatax, nayat amt'asität na juchararat. Ukapachaw Diosax juparux satayna: Jichhpachaw paraisun nayampïyäta. Kunja nusparkañas, kunja kusiskayas. Lunthatäkasin cruzankkasina, jupax uka wiñay jalkir umaru, Diosan wilapar jupax yast imantasina, ukat jupax qhispiyatäna. Jay ukatwa tratasi uka q'uchuxa. Munata isch'ukiri, jumax khä lunthatjama reconocisma Diosaru. Khä lunthatjama Diosarux chuymatpach sarakisma, nayat amt'asita, Señor Jesucristo. Naya juchan wawamat khuyapt'ayasita, jumax jak'acht'asisma. Kunjamatix Señor Jesucristox uka lunthatarux sänxa, jichhürpachaw khä paraisunx nayampïyäta sänwa. Uka pachpakirakïspaw jumataki Dios tuqita mä respuesta. Kunapachatix jumax humillasisma, reconocisma juchanakam, ukat Diosar makatasma, Diosax pachpakipunwa saskiristamxa, jichhürpachaw nayampïyäta. Gloria a Dios, kunja kusiñas. Janit jumax uk munkasma, munat jila, munat kullaka? Jan jumax Cristot jayan sarnaqamti, Diosax jawsasktan uka tiemponxa. Ukatwa aka programan p'iqinchäwipaxa markaxa mistunxam sataxwi. Jan jupanakchik juch lurapxamti. Jisa. Diosax bendispan ukhamaxa. Parlt'asisktanwa el verdadero ayuno, chiqpach ayunäwit parlt'asisktanxa. Ve, ayunox secreto, jamasankataynaw solamente Diosampi, jumampi. Ukapachakiw jumax katuqat bendición ayununxa. Ukapachakiwa ayununxa jumax Dios tuqitx churatayäta, taqinin uñjkata, bendición material, espiritual. Diosax jumar bendicitamxa. Pero sitix jumax khä hipócrita jaqinakjam yast nax ayuntwa sas publicasiskätaxa, Bibliax siwa yast jumatakix wakichataw pagox. Oh, gloria a Dios. Ukhamaxa, ayunot parlkasinxa mayamp liyt'awayañäni khaya Antiguo Testamentona, Segundo de Samuel, Segunda de Samuel, capítulo 12. Akhamaw qillqt'ata, versículo 16 nayraqataru. Entonces rogó David a Dios por el niño, y ayunó David, recogióse, pasó la noche acostado en tierra. Y levantándose los ancianos de su casa fueron a él para hacerlo levantar de tierra, mas él no quiso, ni comió con ellos pan. Y al séptimo día murió el niño, pero sus siervos no osaban hacerle saber que el niño era muerto, diciendo entre sí: "Cuando el niño aún vivía, le hablábamos, y no quería oír nuestra voz. Pues cuánto más mal le hará si le dijéremos que el niño está muerto". Mas David, viendo a sus siervos hablar entre sí, entendió que el niño era muerto. Por lo que dijo David a sus siervos: "¿Es muerto el niño?". Ellos respondieron: "Muerto es". Entonces David se levantó de tierra y lavóse, ungióse y mudó sus ropas, entró a la casa de Jehová y adoró. Y después vino a su casa y demandó, y pusiéronle pan y comió. Y dijéronle sus siervos: ¿Qué es esto que has hecho? Porque el niño viviendo aún ayunabas y llorabas, y él muerto, levantaste y comiste pan. Y él respondió: Viviendo aún el niño, yo ayunaba y lloraba, diciendo: ¿Quién sabe si Dios tendrá compasión de mí, por manera que viva el niño? Mas ahora que ya es muerto, ¿para qué tengo que ayunar? ¿Podré yo hacer volver? Yo voy a él, mas él no volverá a mí. Dios bendispan uka ukham. Uka suma musq'a arunaka mayampis liyt'ant taqi jumanakataki radio isch'ukirinaka. David, jisa, rey David, taqiniw yattan uka historia. Rey David, jupan yuqallawapaw wali usuntataxana. Yasta ni jiwañchkirjama, ni jiwirjama. Ukapachaw Davidax yasta janiw suma qunuñapankxänsa, janiw ni siquiera suma utapankxänsa, jan ukaxa jupax yasta laq'aru uñjatatawa jachäna, ayuno lurarakïna. Seguramente Diosarux ispachänwa: Dios, aka wawar qullt'arapita, qullt'arapita jakphan aka wawaxax, aka yuqalla wawaxax, sasaw Davidax rïkankañapan ayunana, jachäna, oración lurana. Janiw manq's manq'känti, quizás mä uru, pä uru, kimsuru, tal vez paqallqu urunakaxchïna, yo no sé. Janiw jupaxa khitin parlats ist'känti, ni sirvirinakapan parlataps ist'känti. Jupax ukhamaw yasta uraqiru ajanupas uskt'ata, ayuno, jan manq'ata, uruy arum jupax yasta Diosar mayisina. Kunaspasi, jupax munänwa uka yuqalla wawapaxa qullatäxañapa y jakañapa. Pero janiwa alaxpach Dios Awkix ist'känti, aceptkänti, ni oracionapa, ni ayunopa. Uka yuqalla wawapax ukham usutäxasinxa, akanxa siwa paqallqu ururuwa jiwawayxäna. Kunja llakiskañas ukaxa. Entonces ukhamax Davidax inamayakwa ayunana, inamayakwa jachäna, inamayakwa jan manq'as, ni kuns manq'känti, inamayaw jupax uraqirus yasta ajanup uskun ukham Diosar makhatän ayunompi. Inas paqallqu urunak ayunchïna. Igualuk wawapaxa janchin jiwawayäna. Jisa. Pero almapansti uka angelitox uka wawaxa yusanak'aparuw purxäna, mä angeljama. Porque Diosax siw arunakapanx, dejapxam wawanakarux nayar jutaskiri, porque jupanakankiw alaxpach markaxa. Jisa. Wawanakaxa Diosankiwa. Quizás hasta 12 markama jupanakaxa wawat uñt'atäpxiw. Janiw jupanakaxa qhapaq markar mantañatakix Santa Biblia tapa tapa yatipxañapäkiti. Janiw jupanakaxa Wawanakax janiwa kuna misterionaks uñjapxañapäkit. Jupanakaxa como inocente. Jupanakax solamente suyt'añapaw Diosan graciapa. Y Diosasti si jupanakarux dejapxam wawanakarux nayar jutaskiri. Jupanakankiw alaxpach markaxa. Jay ukhamaw seguramente rey David jupan wawapaxa Diosaw recogisxan. Ve, es que ukham destinatan. Entonces inamayaw Davidax ayunaskana, jachaskana, oraskana, inas mä uru, pä uru, inas paqallq urunaka. Jay ukhamaw orasax. Diosax janiwa respuesta churkarakispati. Porque Diosaxa yatchix. Diosaw yati. Además Diosna arupax siwa, aski jaqinakan sarawipax thakipaxa Dios tuqit ordent'ataw. Pasañapapunichix jachaña, aflicciones, tribulaciones pasañapächixa. Inamayaw ayunañän orañäni. Davidarjamaniw Diosax ist'ikaniti. Y pasañasächixa jachañ chiqas, usuñ chiqas, ukham Diosax ordent'anchix. Kayunakasxa ukax phuqatañapaw. Jisa, phuqatañapaw. Ukhamax munat jila, munat kullaka, kunapachatix jichhax yuqall wawapax jiwxänxa, ukapachaw sirvirinakapax Davidarux k'achat awisapxäna. Kamachañänis jichhaxa. Wawapax jakaskän ukkhax, pax wal ayunän, jachän, ni manq'as manq'kän, ni uma. Pax wal Diosar makhatäna sasaw sirvirinakapax sapxi. Ayun lurana bastante. Pero jichhax kunapachatix wawapax jiwxixa, cuando más janiw ist'kistanit, ni manq'añs munkanit, jay ukhamaw sirvirinakapax sapxän. Pero a lo contrario, janiw ukhamäkänti. Kunapachatix Davidax ist'än sirvirinakapar parlasitapa, ukatsti jupax sänwa, entiendina que yuqall wawapaxa jiwatäxänwa. Ukat jupax sänxa. Yuqall wawaxax jiwxiti, sirvirinakapax siwa: Jisa, jisa David rey, yuqall wawamax jiwxiwa. Y kunapachatix Davidax uk ist'i, ukapachaw ayunx tijt'awayxi, ajanunak jariqt'asxi, ñik'utanak sum santhapt'asiwayxi, yasta jupax Diosan utaparuw sari, ukat Diosaru yuspagari, alabi, ukatsti jupax manq'a mayiraki, uma mayiraki, ukhamaw jupaxa manq't'asxi, umt'asxi. Janiw jaqiw uk entiendkiti. Ni aka tiempons entiendkanit. Ukhamax munat jilanaka, kullakanaka, yasta uranakax ratukiw purintanxaraki. Akawjaru jayt'awayañäni, jutir programanwa continuwt'askañäni, el verdadero ayuno, chiqpach ayunawi, uka tuqit parlt'asisktanxa. Ukhamaxa, Diosay jumanakar bendispan, walik jumanakax ist'awayapxta, munat jilanaka, kullakanaka. Diosaw jach'an jach'ap bendisipxätam. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, Diosax janir jutkani, permitistani, jutir programkamay. Diosampiki, ukhamax, munat jilanaka, kullakanaka. Dios bendispan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.